Atu caan te bak i tlangkhua bumthlaknak ah hliamhma a tuarmi le thi a tongmi a zapi in kan thei thlu rih lo nain atu tiang rih ahcun mithi hi minung paruk an si i hliam a tuarmi hi minung pakhat si hliam fak ngaingai a tuar ti a si. Le vanlawng zong khi atu hi a rak kir ṭhan lengmang caah a rak i ralring uh ti a si le ṭih a nung ngaingai, ralring awk ngaingai a si tu hi. Khuakip, pengkip, tlangkip kha aho paoh rak i ralring cio ti zong ka hin thawng thanh ka van in duh hna le ka hin bom a thlaknak hi thawng kan theih ning ah inn an saknak hmun ah a thlak hna tiah an ti. Inn saknak hmun in tu hi bom a thlaknak a si. Minung paruk an thi i pakhat hliamhma a tuar. Atu hi an tawlrel cuahmah hna lio a si i lawlaw seh a thimi le hliam a tuarmi cu a thimi paruk hliamhma a tuarmi pakhat kha an si ti kha ka hin tu lawlaw seh thawng fiang cu si rih le hi pin lei ah zeitindah hliamhma a tuarmi midang hna an um maw, inn le lo pazit dah a rawk, zei bantuk dah an boruak a si, an sining vialte kha a hnu ah ṭhan khawh le chim ṭhan khawh kan i zuam te lai le. Atu sehkanh te bak ah khan tlangkhua ruah lo thut pi a van kah le khi. Ṭihnung taktak si. Camera nih hei fiah ti lo le khi khu zong ek pah cang khi. Ṭihnung taktak si aa poi taktak. Hliamkhuai le hliamtuar hna thi le lo hna an um hnga maw thawngpang kan van hlat ṭhan la le. Thawngthar chim khawh le phuan khawh kan van i zuam te lai.